Идюкин болгун күндүк рачлер бит, сага сата авата суох тен бейли бит бәдін бәдін сағалыр. Бу часка, бу кәмінгемін олу сентрейіне еха мастерскайы хырдатары турабын. Көмілі кампанияны сага келетті ғаз білді, сага ұла білбет болуқтақ, бу маңылақ сандалы остолугар сақ көмілі кампания ихіті хомуға кергеттер, бу үтіөтіс чүт болар. Онтон бу көмілі кампания күн айы сайдар күнеде арас қайысқала бу тобулар кайсканы тобулар онат бүгүн бигеха бу Ольга Григорьевна олус интригине кепсенех турар же кырчыктаганы көмүлүк компания күнөтө сайттар кайскаларын улараттар деп бипидин курдук бу сырыга бу кемге хиги туох саганы ая тута жагады үтө күнүнөн бастан туран үтө күнүнөн айта үтө күнүнөн күндү бир дойдулактар бит. Бүгүн биге сакасатаватага хук бири келен жетишире бир даан үрөбүт. Онотон кепсил битин бардын кепсен кайхи кыпылады. Ол курдук эйди биги бу гончарны мастерской бутугар келен турагы. Гончарны сыйык бутугар биги бу улуктоок тойтан, оны кели тойтан керамической оңуктары оңорор сыйык бутугар келен турагы. Онуга бу биги отуруп каттан кели фарфорга оюту хелемет обжиктан бәрет мастердар бұл тұрғы дүрі болақтарына білеген керамикаға той оңықтарға керен тұрабыд. Бұл рыңдықтан беге қағылабыд, бұл рын март ұқылын тұтарға үйірінен барамыд, келері егер экспериментальны қағылабыд, оғынан баран тұғық маны көндірер болаққа да. Маны кейттерің ұрық бұтын ұру тұрғаттан бағарар әті бет. Икке жылағыда экспериментальны оғылыр бұтын тұққа Өзбекистанғы ғытан үйреттірі әді өтті. Оғынан баран туқпы тарға таматаға табылы батақпыт, беге туқтары білі статуэткалары өңірір әді бей, тарелкалары. Оғынан баран хамай главны кеге өйдіқтағы бері жоңғы туқнады дай білеген дейінсі. Білген сайдыла құлыққы, болысқан сайдыла құлыққы. Онна хамай-хамай главны беге бүгінгі сыл бұт сұрып бүттен, бүгінгі тұрар беге түн бұлырғы ехеттер бетін төндірі, оғыларғы, жоңғы әргеға қайдағы еттен беге бүгілер бі дағылылар әтей, культура бұт қайдағы әтей, оны кенағыз көтчәккәтерден, онна кендегі бе авторской дегкаду ихиттереме оңорон сагалан онтука бут эме бу туок колугурар культурный код бутугар коллаборативи бейин оңорон таарбыппат тибиги философской өйдөбүлерге олоорон колобурада ыллыбыт дагана бу маннагара оңорокка бу жоңгонада эреден болбакка биги культура бутугар материальный ону духовный культура бутугар олоорон экенсиз сиңдир бу оора мандара бу элбега кепсир боллага же бу бардын хахалы колобура де бу керенымые форматынан керенымыеден биги хамай кен туттар хиттах бет колобура керитен ихердер ыхыктарга түмсүүлерге бу биги бир сомого бут сахалар бары бир бит онун бу керитемит бу керенымыеттен ихияган ден колобура хиттах бет оно колобурун оңулу участка бу барсы ага кени баланы оора таймата метуспа ага болор оны барытын эмекинигеттен касыган көрөн керер мыялар билеген ынырамага хыммытыгар калбыттар эбит ону баран эме көрөк кахап кинилер улахан формалак болулар онтон бу көрөр ихиппит далбары ден аттах далбары ден аты бихека инокенти инокенчитар бааха теңер бите бу ихипке того бу маннаге ден этер эбит боллакка авторство салтаны ким Григорьев Александр Васильевич кагатарсы бу ихит боллагын көрөр курдук сымыт курдук формала сымыт ихикке пара көппөккө конденсаттан макка равномерно итиитетениен кени мультиварка принципынан үлелирден Николай Атласов колобура экспериментально бугаран көрөн буманды формалак ихит бие канада ден закастаптар колобура оны чисалтаны эме философ быт эме идеолог быт болар баллага ди кини көбөйөн айбыта колобура да вот айбыта ден болоду ого кийинин ого хамай бастака баттаган кийин ияга мамины ценности баалдар оны уурар ихите сымыт биги бары сымыттан келбеттиктер колобура онтон бу үрдүтүн ие ото биги бары иеттен төрөн иеттен ахан келлек бетти ол түгүн көндүрөр бу ие мийин онна бу сымыт формалак болон хас бир диылга бар болон кени карыскал арчы
болан турархамай биһиги кен туттарын педал барбыт болар ден калабыра. Игер тугу багар. Манда тугу багар булам. Мен келеп буара көрбөдүм калабыра. Николай Атласов келеп те буара көрбөдүм. Бастан ардымдан да бе агам баран бийди духовка ауганлы канады. Антон буалабыра. Пара манан таксан баран стенкатнан түхер болан. Кене уламаттаны, отон биле утагы бугурдук түхер болан. Туга жаппата витсеп ахлыгы. Антон Кортосканы эти уротастарыны ме толыру бараган баран. Аргыта дағаны утада хоқ бұғырыққа бәйтін суығыр болуын сөп кенсі. Принципті. Оны тұбы көрірігі көрдік қандық бағарар ұлыс логотипін, қандық бағарар тәрілті логотипін ұламыт бейімі мандығы оңырық бұдың сөп. Оны тұң арас формаларынан бұл чоранлар бұл көтелер. Оны тұбы көрірігі көрдік. Билин кыргыттар бәйләре кеп сехтәре. Очагына бу ихиттер барыта биһиги бәйбит олоктоо болдукта, той будуттан оңгулдан таксанда. Аны заказчик халабара билген кыргыттар көдөрөктөрө той маннагы той кели той туугарастагы. Анын биле бәйләре көрөндөр заказ. Интригине бит жа бу ингене хеги кажыктаны бу эпитени харбыдан курдук сүрүннән фарфор ихиттен хеги бу ихиттен орон тахарыры буллахытны билген олоктоо хотун той бортын орор эбиткет. Кыргызстандар той ол Мы идем в кафесях тере, ага, эти детки. Бум, мне говорят, что не бегите, у вас интересней, бухлах, тахлах, и хитрые коробит, были генкарджик таганы, олохпут, сайдан, кихи, ордук, бу экология, тема тигар, охтор, натуральные дилеты, экостилях, и хитрые талахар был бут. Кирины мы, и хит манных был ребит, киритени. Ага, Бухтунут баллады беге. Бұл наға шөйнеоска де. Бұл балланы үйт көтәрі хит болы бұра. Глазур әме арас тақ боларсы. Арас глазур матавай, онына білі глянцевай глазурдар дейін болы бұра де. Онтан бұға май хөбілер үйіп бет балланы бұтырарсы. Көдірек қары. Бұл үйікке балланы әме білі үхарыны. Бұл мантан ұлыған диаметрі әме бар. Хамай главнай духовкаға батара. Ага, духовкаға батар болан, қас бейді үйел толыр. Түхе градысқа дейлі қолы бірі бұғарық қосөбі? 200 градысқа бұғарыға, только ұғар ғытығар тұмны ұғаға, тұмны ұғаққа, барын тәңі равномерні ғыл ерін көрді. Оғынан баран бұғарығар кені түхінші градыстан тақсы бұған тақсыр. Әп көрәшілер бітігер ханатабыт бігігі бұғасы бәске үлелі бет, онын тұтатына әйгі бәяғат үйтілер ғыдын ағыз 9-14, 2-7-19, 4-5-ке, 6-12 нөмерге бәяғат үйтілер ғыдын, үйтілер ғыдын Ольга Григорьевнаға, онын бұ мастердарға интерегерге әйбіп болғатына берек қытын сөп. Бігігі көмілік компания бұ тойтын ұғарын тағарар мастерскайығар үлжітті біт саңа қайысқа көнді доғыттыр, оның әйгі бәяғат интерегерге әйбіп болғатына қаяндығаны үйтілер ғыдын берен. Сөп, салғы Бұл қаға көрдіқ бөтіне қолы бұра мастердар бұт, оңыр бұт ихиттерін қатара орылылар. Екі күнтен, үш күнтен әделі ғатие қатара қолы бұра ихиттер балдырсы. Олген бұл беремен әрейер, қолы бұра бүгін кейі ғақаста атағын ғасын білім болан қалбат. Қатар, ұғарылылар, білген әме мастердар бәйлері көпсеқтері. Беге бұл қайдақ маңық әтергілі түрген бағат бейені қадыр біле тоқ деп. Түрген бағатық қатық бұт деген ағы тақ бұт, оны бұл кейі-кейінден олар әрбітсе. Мен қатық бұл болық бұны атын кейі қатыр. Оның бұл күргіттар бұттан, оның бұл Николай Фанасевич беге қаме мастардақ бұт. Наға өрәбет, оны кейін тұтта бұт. Қайдақтақ Той ихитен орырға тапталы еңірбіт жондар бағаларыттан. Оның күргіттар білгенеме бәйлері көпсеқтары. Бұл үккен үргүй аналар көмілігің орылыр алдыр. Күнге қолабыра қастағаны манды көмілігі, чоранлар ихиттерен орын тағар алдыр. Оны білген бәйлері ме қыратты көпсеқтары да. Үтек күнінен үргүй ана, жәйін бұл қағаңыттан бұл әйгеға кәлбіккені қайдақ сағылабы күні? Мүмкін мүлі компанияға білі әбітім екі сылым болан әрір. Бастан құдығын үйгінен өлі келбетім. Онына ғанчарға үйреттерер курс бар деп өттірі. Кем үйрен еғін бағарар ден. Онына мен бағарабын деп мен қолының үйренбетім. Онына түверінен барам бастығы көнтен хөбілі әбетім сұразы. Онына білеген құдығынан басына бұны өмелі әлебін. Оларда мастердарын ғорын тағар бөте хеттерігер ұғыр қайыбын, әбетер краскалы бұл. Үйрияның ұрбыт ұғырдары қолы бұра.
Да, чего. Бухлубра горун мандарин химбирхиги эдде үйрөтөр болак катти, ток солталагы, кини ток каналлагы, индиан бартын учоттур болак катти. Бухлубра ток горун дөрбек кети. Гордар бутун в основном мандарускини катиттен коробит. Растительные узоры баллар, аннукша орнаменнар. Бо кахы огор демит бой тынграх. Бели был тынграх тарнан хадарных нылдар бойларса. Кахы огор гэте тынграхой дембар. Антон бо юнину хайдыны бели дир юнею юта. Растительные орнаменты. Барата солталах, ану көргіттар бұттар бі үйретеннер дебо. Долбар бұтгар хамай-хамай. Итакта на работе. Бегун мандару стерек куне. Арбанан. Тугеннен туханам мед. Беги тумусто тарки хибитин. Мандару спод дробуя наварават главное. Он на эрсоларга бегит не уйрде котуте. Эн бар боланга то бегуле лихам не лордах потем беги каманник сын на глата халранган. Этергедле кас бирди сакага бо арнамен нарбут. Солталарын, значение тын бардын. Оны бүкірдік кампания бар болын үсі кенағызгі дәтчекка, некеден кене, үйерәған кене терден берер. Оның Борис Федорович әбхе-хе дәған мақтан абыд, оны түрәбі күнгінен тетек істенек әғаділі әтәқпет болын. Дұробай бол, жылық бол, жының сәрген тапталынан күрүк бігедін күтті бол, ден әтеркетін маған. Тянургияна, эмие бу курдуки кинургианалар көмүлөө кохко гортүрө олор бит. Антон салгы бардакка билеген манна Кристина Яковлева эмие жай чөй байдык бу кихи көрөн караган бу катан көрөн чөй байдык бу манна туган оролорготуй. Бүтө күнүнөн болуктан мен бу баланы көмүлөк оңорлорум. Гончарная крупка. Уверенным мит по улган двух под производства так канелевит. Мин компания оле левит, мне кито хинчо они солдатан, ол ниня лох атн тугнендер грехатиутан, дикольши катем. Антон и мия бу курс тары хаглы витте виттер, ан уверю катя тон хвилес питем. Грехатем мен кадрем штай диретем. Соседка бабушка лагати вит, она кини хитте дагате мен той. Ан дивит дивит тагар как раз мен той барате, анан кахан мия анюрете вит. Когда хотен химбир будет ставить эти кинди, то у нас жертв не хамбарер. Ген то хорот лагай, холобра бу энерде атен алох хайсхагале лиги жвекен, он не билиген той борна нюле лиги. Бу кине сеньятар, он рак спокойный был он, кихи бедя душевный, а дар равновесие тун булар. Он на тон сахали и петин кинетар сайнрар. Короче, ребята, и пытар бу и хикке туспа технология болар до холовра, а гыр хикке бета хайда составы ниген химбир вюретерги полоди. Бу керамика дем болар, потому что тух фарфор ден составы логатым болар. Он на химическое элемене альбах болар керамика тагар. Беге болла тутта вот бэбит грина бутын, атыла халлы буты, он на буккуян хаян маннек эксперименттан көрөбит. Буквально коробит, ага, он на бывает глина вот бдан фарфорга мой гнир, ты ага, он на ты ган кордах куна звонкай болар, он тон керамика, а рей ману глухой голосуктах болар. Тока бывает кем тигер содержание кварцевого песка больше, стекло тельбех, болар лихин тока фарфорга мой гнир, а тон будущем она кен тока тарагемия үлелихет жауд. Югыз көрәчілер бетай иппеттар, бұл сүрінен қанның дойду борын тұттағады идея беттар? Үксін беге намысырскай трактан қосту бұд. Бұ күйін таққа жауд бұд, көрбіп бет, ол ұрут әмия тұттулыға жауд, ұлғанның ұлыға жауд сір бар, дачылардан енірақ. Эти нам педагогический колледж тарайын онтанылан ролдар бары, үксін. Оны составы шүгі жүгінәйін, мағам болар, фарфоргамай күндір. Ага, бу холобра бир ихит, бир бу манны көмүлөк төһө өркемне оңголлан таксары. Бу дигине мен аяк мүнтеге таардым. Ол нине олох бутаана тибит. Но күнгө боллагана ортотунан хаддагара дидеккаттан күл бетчени ин оңорбун бирке. Мен бу Николаев Насибичтин оңдок бутуна твёрдонин штуканы оңорок бутун. Олох анан радиограф болок бутун. Декоратык меха бу процессын кепсит үйрене бите болдар, Кристина, хашой болады, бастан тугу кынағаты, онтон очарднан тух барары. Бастатан туран глина, бұтын бәлем не бит, бұ стол лақпыт,
глина в нулах поднакине простой болар была. Игер халганнах, кананара катана, кананара сымнах болар была. Мастан промина археп. И миллер, он там уже белем турар. Заготовка. Игер там рорбе. И там горюк. Нас и ведь тебе, да? Пластилин продуктов так. Он на бастану имитен имитен барамат манник тахая вот такой формы берет. И тен халганан тахара вот. Он на блин манник плотный он рот была вот так. Он на тохка. Халганан был гучу так сыхтах тенде. Был гучу так сыхтах. Тохка охка хидана. Халган манник кини был лад свой ярагар ухарал ярагар. Он на дельбите менкахинеп. И кин аждан кахинеп. Дельбите не улабди. Он там был уже крокал робот. Он на эргите вид была вот так. Им блин он рот. Тоқ инструменттері надалары онына бұл құлыбыра ихи доңыр орқы, той борты. Сүрінген болғана бұл стектен, нәс, маңық бұл... Теңнер, да? Теңнер, лишней влагатын ола, срезка, еккен бұған олағын. Онтын бұл жы ғорда арылға инғас маллар балларыны. Бұл нөлмам стек тұттаған тұрмай. Онна уже тартаққына, нелегінен. Губка надо. Бу центровка на уровне решет. Бу блин центровка на уровне. Центровка на уровне так куна, то он кетен кадар. Орто тун булох та. Ещё иди кинь на рихтах пенде. Кинь на рихтах, он на центром бул рихтах кан. Бу манна жакай физическая күш, олох күш надо. Илин хенилах. Оло жарк тане ревкин нику ная Кристина. Бу чингин сейн на ревкин. Бастан юрнем баран лаб баре иран халут. Ещё и фитнес курдук бол да болар ревитте. Андан салгы? Промин бола тұрар. Промин айды вот. Глина вот состава черепок курдук болар маннык. Чешуйка. Оны бартын бир кем білер ге тұрдағаны маннык. Күйскі тұттақтаны бир кем көрхедер болар. Бир структураланы барда. Ин бастан қастадағаны маннык үйе хаты хараған, онына алыра баттыйын. Промин денер. Бұл маннык білген орын тағарар, теңнер, онтон же бұғытын тағарар. Иген қағар онына уже мүндерін тағар. Онда қолыбыра бір оң хұққа түхі той болар, бұл тесті болар болаға деген бір. Түхі барары неген қолыбыр қарақытынан оң орын көрі құтту, әбетер әрдеттен бұл ұчылыптыныр дұ. Бастан ұттын стартовай құрдық қайы бұд. Оң орын көрі бұд, қандық размер бұдан хөп болары, түхі кекеңе, қоңына дейік Ортотынан кейеға 600-700 грамм хәп болыр. Бұ нені көрәшілер біте мен терегерге әбіттерді, бұ еттері қандың лайқы сөбі, қандың көрі өкқы сөбі, онына мастер қылағы мен әлбәқ кейі үгіз кейі терегерге әбіт. Бұ болғаны бұ көрат кейінігер әжінеке за 19-гі бар бұд, центральный кинотеатр кейінігер, дворы кейгер бар бұд, икі тәстәк здания, икі тәстәк бар бұд. Онына бұ еттер бітін Ленина Магахинтан Лыққығы. Ол тақсын әрерсі? Ленина 36, он на Айсбергка. Торговый центр Айсберг. Әзілі ой егеден нек тақсын? Ой, мұны лоқ кейі... Хәрінен қайдағары тұттырду, әбетер мұны үлейді өрінерді. Күйіс нәді мұны? Нет, надо чувство руки. Но это мне приходится со временем. Не сразу. Он тут ам бастангел бит кихе бухло бра, ам карамын негеттен маннык хатырда. Веренен надо дусим бир. Хо, тон дигина кихе үлелі келлағына сразу көштер. Сатан хатыр ду хатабат ту ден. Мен, допустим, олардымдағаны где-то 2-3 күммер ете центровка ден хатабатым, оны үйертәтшілер бит. Тимокова Людмила, оны Учаев, Иван. Аджахайнар гәбіттірі, обычына 2-3 үй өрінендерді, именно центровкаға. Амай сложная онын ақтар. Бұл Кристина лағына ақай ғабыттар ұшталар бұл? Аха, бұл амай, бұл қағандағын қайады регионға маңды жоны көрілі кетім дейді. Көріңірі маңды болыны бейін айын тірегіне көрдір өргін өлді. Жәрі? Аха. Бұл сұтта харапты? Сұтта харады, ұғыр сұтта харамы тұрасты бұд, арчылы бұд, оның қа бейі маңдық ехеті өсі аялдағы түрсі. Үндірейіне баға ефте көрдірі? Бұл ехеппет ұраға, оны жыбы маңдан бұролатан бұд жебетін, қас бейді мұндықтарын кәрі ехет жән, көнер керіні. Тұрасты бұд, білейін аңа жылға, оны бұқам сұқта кәмінгі жайы тұхар арқы
был он сеп, он ромбот был манник. И хитен, помостанный, я тебе это хардом. Кубей, ведь бутурор были барин, как севдим, где? Ага. Кубей, не мера стам был. Ого, ого, кине, ногорга. Ага, блин, ого, покирай артуроллар, капен надо. Чичах, кине, бо уяне карстан. Олорординцы, он на в данном случае кыс о карсхаладем балар. Он нам брал билигин был на колобратине фарфорга, маска, колобрат маска на урорн усе чугай, то где такая маска на ванганен арыннан, эбэлэгэ арыннан сутан алгылар. У меня мне восканнан, он на арыннан мне готовка хэп малачэнила такка колобрат. Он на фарфор, твой год драм да местный он такой твой день. Кого уратен ке всех был бы котей ми крюкаре? Бу крюк крюкаем, бу ики раз твой турар, бу волла на би бебит твой бут нам сирской. Джунин крюкает, родик паня. Ты уратла бебит ту? Ага, уратла, блин ты хеттен да не хилде. Бу, он там бебит твой бут манек теста. Бу привозной твой. Им би бу куят та чона? Би эксперимент нан кор бит бу хеджер ровно. Кумагал бахти би хилдир. Би яне бу кумагал бах, Аллах. Пористай бағай болар, туға яғына шүгі, онында прочная тоғын бігені. Он том бұ ары адыным тейін ос болар. Василий Николаевич Тагров үйретер қолывыра, бұ той составығар, оны бұ бәйбіт күспіт нүргіяны, мен научны өттінен білген үйреған салғыр ұсыфуға. Онында мен үйретелер, қас бидді той составын, оның нүргіяны бұт кәскелләк керамист бігі. Диссертация хурьем чего найда было автору, ага, твоих детей. Все кенир ханир было хотеть, технология от нас индара было хотеть. Он там был глазурь, да, холобрабу, глазурь, да, гид, ты га, холобрабу, где более звучно. А раз ты стахтар холобрабу, он там был убогалик той где. Бу блин, бу кенитен, вон холобрун кенит тюхер час турары, он на хука тюхер кеминен кирери. Он холобрун кенитен бастан кахаллар. Кыллар оор түһәр ха онтан хатар аны туқуттан оң хаккуттан тутулукта түһә калыннагы түһә уһуной онна бу дең туттан халгынтын мен аҗахайым билер среднем где-то неделен күтүп куроннада җөнди курбакка ухарылла кидәне эме хая баран халар олин атчогына мен хана бар бу хас бити тойтан оголубут или сылаһыттан өркемге ухарыллан тахсырыттан эме тутулуктах буллажы ага төйелеге ген көрәчләр битендерһәргә биттер о бу механик бар фарфор дагыр сөйләх керамика огнан баран составын һәпкә тутуга ханада ди бегеголы бара амбаста кехиттер битегер ди кемере багаратла сопла трещиналар ген бар булыктарын сөп глазур туйы күтте һәп төбеспәт түген име бар булар сөп огнан баран ол брак булбат ол тохтаганы кохагана калбат холы бара даже эти Василий Николаевич этерин курдуп кенетер ди кехибетин бегор гөтүнөн сөп доробиятын ди туй битегер тохтаганы глазуре хох тойга ылан оны кейхе кутан кебе хевен дир, хасырда туран олуны хевен, очоғына біле той, той тугуй біле сир минералларын инеринер вещество болаға де, ол хамай туғалаған инерелі бітін уға, олы бұра уыны, онтан истақпені меға дробиялар туғалақ, давленияны бұқтур дейлер нормализуйдур, онда вапши иммунитеті бе ғоргөтер болаға де, сол инералы. Онды бұлайды, спесіаліне анан менен те хоғыру дойдуға баралар де той борге әмтіне, ол ими мәніға болбадақ болаға де. Бұны ман кавтнаға шөлі бұрулы айтырыр де. Ага, шейбай. Мы была на господин кеннетте. А раз у меня был мимолечение, да? Ага. То есть бегом крадыска утильный обжига, да? Сурин тугун, ага, манна розовый котук джиннях полар, он тон нах лан лабут, нах ютюгер лан кен лабут, он на охка. Кеде. Кеде. Он на охка ми 300 градуска бухаран лабут, кребидеме га. А что она бу тух керамика бәте. Бұл үлгі қақылар технологиялар әлді. Пористай, пористай, оны сыйыта арыта кейден забивайдан кәр. Отчауына, мұнна обағыз туқыт тақыны тұқты бат. Күрәшілер біт әнтерегер кәбіттер, қандан ұлыққа сөбей, қанны көріққа сөбей, мастер-класс еген болыр дөде еліктер, оны сегелі көмілі қампания инстаграм страниц тұгардағаны еге таянна қытына, ғоруйда қытына, оны тұтатына әппет дектері, оны беге ханал бұд ютубығар керенгет әргеден ағылан сақасы табата соқ тен берені бүйінгі жығыланы әргеден көрді құтына еге қаяндағаны істе қыт көрі құт.
Ольга Григорьевна, олыс интересен жарыктағы бік кейт бұ әдірчеті түменнен, олыс шығайдық бұ кеннерге возможность беренген, наға жөйтік күлілі қамны жара бік кейт кәңір, қаңыр, кескілі қа бік кейт, оның бігі сақабыт, бігі көрәчілер біт таңын оны көрбіттері болу, дағай біттері болу, оны үсі дағаны әйеқа енекетін интересенай бұ оңырон ехеттері оңыронғу, жону сақа кехеттен, өрттен, көтеттен, қайқалары, сандалаларын кергетен. Кергетен дон бу кескелях болар гэтэр багаран. Мактан, жүйтылар гэтэр мактан болу. Олыс ишігей бұқырды кіржік тағыны сақа сата абата суық тугу бартын табылылағына, тугу бартын боробала атағыны кене тугу бартын хатыр кайыр кықтақ. Онын сақа сата абата суық берені күлін ақсын 10-15 ахата көрір боларын, интерегіне жоны білсер боларын ген ыңыран тұрамыд, кәлір берелерге көрсе оқ бүт. Эсэ дагыны интерегіне екіп сияқ бетен әрінірі бет. Көрсе оқ қадері. Көрсе оқ қадері.